unatembea na rafiki yako ndiye anakuua. Huyu jamaa hao watu wamemuua ndio walikuwa wanamuomba pikipiki. Wanatumia pikipiki yake alafu wanamuua. Yanabu wanachana. Lazima mfuate sheria. Mtu hata uawa, huyu kijana anajirabutia hata angalia nyumba yake. Anatoka na pikipiki asubuhi sana mapema. Anatutia hiyo familia yake hivi. Si anaendesha pikipiki. Si mtu wa bodaboda. Mtu wa boda. Watu wanamuua, unapata mtu yeye amechaza mtungi, anakunywa Guinness, wewe unakunywa sijui pombe mbaya. Unaona mgambio wa, ai mukire tambo kereka na swadi ukwana. Nyamu agosira la inyombe. Engombe aba nyakinyoro baigwoborro. Baimokiki engombe yibareta, batebe engombe yithugitira manyingaga, engombe yare yaisaka. Bakagere. Ona bana inki banyenyenyire au, baitira manyingaga. Eseria ta Wilfred Maindi. Nyagosira nendugu yani. Kasi ni yanare. Nyagosira igoro twarenge nare biansa iga. Agaika maroga bagacoka niguo na basani bae guchiriana eka saa 5 ya bututu bakirwe simu ati ongentiro tukaminyoka tukanyoro maene na basungire gesieri ekwende kianga cha chirega angenteire getisati gekia kiemi. Serikali yetu tunawaomba tafadhali, uni jamaa anaendesha pikipiki, ni jamaa bado anaendesha pikipiki, anaamuka asubuhi ananyesewa, mfuati tafadhali serikali. Tena bado naomba hata MCA wetu wa area hii na gavana yetu, assistant chief wetu wa area hii kitu mfuatilie kabisa, waingilie kabisa hii kitu, muingilie ndani, mtusaidie tafadhali. Ingekuwa chali mbaya sana, ni vile tuliyesimu kilauni tafadhali. Tafadhali muingilie hii kesi. Bakageru asengenjo nande munaboniga kirifu ngeroro kia uyo kuruko Richard muswati oli abeka kero monto igumuna ukwana ngatu akorire gasi yeto munatu abangete yagera abantu babwatu obororo bagendororo basarie ebintu abanyakenyoro mbabwatu obororo mbabwete bo basengenjo mwana ominto no bwekenyoro tari oyo bwo montore mbabwatu obororo asengenjo baigwete bobe abagosaba serikali obo mwana bwa bororokane mbotubereru mbabwati bo amate babwatu obosani mbabwati boiri mbabwati kende gyonse po mwana oyo orare no mwana omuyaga achite naba murabari tukori arengeria chuma chinsenye cia mambi akarata ne chinsenye cia mambi nimbwate biasara byane byakoni omutu omwana aganta imbekero romemeriko ama nebimo bibere nkabeka kanabeka aganta byorwobo kuma boisa ina abantu bane nkarugobo kimobo bagacha bakaragera akara baragera obo kimobo buna bakora bakaruba bakamatebya ntora igota oikoto ire nande so manyete omwana akabatebi besa nabwate isaini nereyo ntogo kora raga oikatogende buna tumanyete tukuragira korweria matukajwa korweri chuma yaiketararo chuma piri omwana oyo twaiguro okure igotori no gokumya kanene naba muraba bamusuguna mbari ko motika nonya no ko motika guoka ayane nonya no mukungu ayi mbaro bagara to mwana oyo agaseri mukungu ayi bakamubeka biya igoro yo komweta etana ni igoro ye chipae chese bachete ko moitera bono tubwata marianda tosinyire ngakitogo kora naba batinere tobo kongu njarembe mungu nanya na ko ganda konda gatigerwa abana no mwako ase ntari kwenyara bakagoika buna baikeire iga bono mwana oyo okure ncherendembe etabwanarati etatogoga tie kenyoro gaki gosebano aba bara abairo bwamate borabe wiki mbiri iga bagotara bari omutu abuno mongino yatebire na inde baika batara kitaro cya bumate bono tori komanyira kinyo koranga na basani ngwakera na bari kisimi nkororokana bari nere igo ekiba mu buneti karo kiontora amanya mbono baro bosaiti borarorokane serikali echunguse tumanyo maene na inde bogori lichiko liayo mukondo oya Samuel Tengu Charity Kibati wewe nyabaya Richard Matieka ne kaseniana kia ika saa 11 nanyore simi yo mongino ndokonta ya Richard aitire diana mat o mana na imoka naja kwene kingaki nanyora abante kenyoro basokere bonse ingboke pikipiki kumbe bamoirire twakoro chungusi to ikamate gari nyamagundo twanyoro mungwano otero barengenara abimbe to obosio toirana gocha twatebanga kia omungono ri omieta kwende twateba kwanda baka so moise kori atoenga kibe yarenge toiko moise kori toikaransa marie pa moise kori ocha twamobori ngaki yarenge oteba ya na bachetebe tugasoka bagaikagari oyo amagasoka isiko agakero oyo mwabesimi agacha keraja akanguso moise kori gochisiko oyo komobori ngaki okunguso gochisiko moise kori oteba bakataka igo moise kori agatama akabisu ekerabisu bono akararo mochibo mondo ekere bono chiaba saa 10 keraja orio omwakire simi oyo korokwote umwagire simi kira mwagire simi omote bihaya to basa gukwana
gusentua renge naye na ndo matebiga plan ntwabwate yo goito yo akininje plan yi narengo nesimie yara gukwana aba bara abairo bwamate burabe wiki mbiri iga bagotara bari omotu obu nomong'ina oyo atebire naende baika batara chitaro chiabo mate bono tori komanya lakini okoranga na abasani ngwakerana bari chisimi nkororokana bari nere igo eki bamobuneti kero kio ntoramanya mbono baro obosaiti borarorokane eserikari echunguse tomanye obomaene naende bogori aba bara abairo bwamate burabe wiki mbiri iga bagotara bari omotu obu nomong'ina oyo atebire naende baika batara chitaro chiabo